Nyob zoo tag nrho tsoom saib sawv daws txhua tus. Peb pab pawg no peb thaj chaw peb pw ua fi hnub no hnub xaus ne. No peb tus, ub, tshwj xeeb li ko tsis tas peev tshuaj me ntxhais. No ib tug zoo nraug tshaj. Peb mus tawm xwb koj. Peb mus tawm vov pem no na. Hnub no ci ntsa iab tuaj li, hnub no tshav ntuj zoo kawg. Peb mus kawm vov na. Koj yuav tshuaj npau os tij? Npau muab tsaws rau ho. Tawm kiag vim cov ntau ha. Nej mus tawm me ntsis tso maj ib pliag ces nej kwv tawm me ntsis tso haj li mus ua haj li tau. Tsis ntaus yav nram ko, yus ntaus yav pem tej ko twb muaj ntau chaw ntaus los. Yog haj los. Twb tsis muaj haj las peb ntaus ces ntaus, pub peb ntaus tsis ntaus ces ntaus kuv pem tsheb xwb xwb. Kuv ces kuv peb ntaus las tab nram no ntaus duab nram muaj ntaus no. Peb mus. Peb kawm vov pem no na. Xob tom kawm vov pem no raws li nej pom no na. No peb kawm vov pem no peb ntaus cuam lawm. Peb tseem ntaus ntxiv, hnub no peb yog hnub xaus. Peb ua tau ob kiab los txog hnub no, nim no yog hnub xaus, xaus hlo na. Ntshe no peb lub tsev ua movie na, peb lub tsev peb pw. No ntawm no peb lub tsev peb pw na. No pem no mas yog qhov chaw ua hauj lwm, peb hauj lwm no tso no pem ub, tso ces ub, ib voog tso los. Peb tawg ntaus li cas no li no na. Peb tom cov tawg ntaus cuam no tshav ntuj ntsa iab tuaj na, tsoom saib sawv daws na, nej saib ci na. Tshav ntuj tuaj na, peb yuav tawg ntaus lauj. Tawg xwb lauj. Ib rab na, xyaum ib. Qhia tau ib zaug no cov kuv. Lub nag hmo xwb yog. Nag hmo los? Nag hmo. Sab tes tes. Sab pem, sab pem. Tib ntsis tuaj. Tib ntsis no. Ces tag los yog lub ntaus tau. Tib ntsis ko. Koj ya los ib ntxees mus thiab mas yog. Ib teg no. Tib ntsis ko thaub ko ces, koj ntsab thaub ko ces ntsab lom kiag ib lub mas. Koj ntsab thaub ko lom kiag ces cia li ua kiv kiag lub no tuaj thiab ces txeeb nkaus ces twb tau ib lam ho ntev mas. Koj ntaus ntej sub. Sab ib, sab ib, sab ib thaiv li. Ob txhais, thaiv ib co. Ib ntsis tuaj. Kuv nrov qab no no. Koj nrab koj loom kiag lub tom mas. Loom kiag, loom mas yooj yim xwb, pliag mam loom tau. Ntaus kiag sub yog. Kuv saib nkaus koj ib teg sab. Koj txawm ntaus ib teg thiab ne yog. Koj ces nrab loom ces nrab loom. Ib tsuag taw ces kuv thauj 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 ces koj ua kiag tuaj kuv loom kiag tod mas.